ສະບາຍດີເນາະ ພີ່ນ້ອງຜູ້ທີ່ຕິດຕາມເບິ່ງຊ່ອງຢູທູບຂອງຂ້ອຍເນາະ ມາເບິ່ງນຳກັນ. ສ່ຽວຜູ້ໜຶ່ງຜູ້ນີ້ ລາວສ່ຽວຂາແຕ່ນ້ອຍມາເນາະ ລາວຍ່າງບໍ່ໄດ້ເນາະ ຖືວ່າລາວກໍທຸກຍາກເລື່ອງກິນເລື່ອງນອນ ເຂົ້າໄປອາບນ້ຳອາບໃນຫຍັງ ໄປໄປມາມາກໍໄປບໍ່ໄດ້ເນາະ. ເພິ່ນມີມ່ວນຊື່ນ ມີການອັນນາ ຊິມ່ວນ ຊິມີບຸນມີງານ ລາວກໍໄປທ່ຽວເບິ່ງບໍ່ໄດ້ເນາະ ລາວກໍອັນນາ ເປັນການລຳບາກເນາະ. ພີ່ນ້ອງຜູ້ໃດຮັກແພງ ມີນ້ຳຈິດນ້ຳໃຈແນວໃດກໍມາ ມີຊ່ອຍລາວແດ່ເນາະ ຊື້ໂທລະສັບບໍ ຊື້ລົດຖີບລົດອີ່ຫຍັງທີ່ວ່າເອົາຕົວເອງໄປທ່ຽວຢູ່ກາງບ້ານໄດ້ຫັ້ນເນາະ. ແລ້ວກໍຂໍອວຍພອນໃຫ້ຜູ້ນັ້ນ ຜູ້ທີ່ມີນ້ຳໃຈມາຊ່ອຍ ຊ່ອຍແນວໃດກໍດີເນາະ. ຜູ້ໃດມີນ້ຳຈິດນ້ຳໃຈແນວໃດກໍມາຊ່ອຍໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍ່ລາວກໍເສຍຊີວິດແຕ່ປີ 2013 ແລ້ວເນາະ ຍັງແຕ່ແມ່ກັບນ້ອງ ດຽວນີ້ກໍທຸກຍາກເນາະ. Nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg kwv tij neej tsaa nawb, leej twg muaj dlej sab dlej ntsws los pab kuv tus npawg. Nws txom nyem heev, nws moog tsis taug kev, ces suav dlawg yuav tsum pab hlub hab, tsis has nyob teb chaws Amelikas, teb chaws Thaib, teb chaws Fab Kis, teb chaws qhov twg los peb cov Moob yuav tsum tau sib hlub nawb tsoom phooj tsoom ywg. Hnub no kuv tuaj ces tsis yog tas tuaj nyiag thaij ho yeej yog tuaj thov nws zoo zoo, nws tsev neeg puab zoo zoo mam li thaij nawb tsoom phooj tsoom ywg na, thaij los thaij ua qhov zoo xwb. Leej twg muaj dlej sab dlej ntsws yuav pab nws los hu lug rua kuv tus xuv tooj yog 936646830 no, 030 9366468 na. Kuv tus vauv es tes 020 91650830, 020 916508 30 na. Leej twg muaj dlej sab le caag, leej twg yuav pab ntshai tsam kuv noj los txug thaum mej yuav ntaus nyaj tuaj ces mej mam hu rua nwg, hu rua kuv, kuv muab rua nwg tham mej pab, txhaj le muaj qhov ntseeg tau tas rooj nyaj no lug txug le caag tag tag na. Tshav no suav dlawg yog suav dlawg tsis muaj dlej sab hlub los tseg, muaj dlej sab los xaav lug pab tus npawg no, lub npe hu ua Tsom xeem Moob Muas na, nwg tub muaj 20 tawm xyoo lawm na. Thaij le nuav rua suav dlawg saib xwb na. Phom me phi noo ơi, xav ni no, los kom cov tog ni no, phom ho mas hin, xyaum puv xyaum qha kom muaj tog ni no, puab dai hab puab dai pheeb, mi nab cib nab cai tsis xuav nwj xuav nyaj kom mas xuav nam de no. Yuav npaj hua nab mus phab thas khuej mus keo phi no. Khob khop cai.